ជាសាវន្តមីខ្ញុំប្រកាសណាសូមក្រាបនមស្ការព្រះមហាធម្មឡង្ការចន្ទជួនចតិកាវត្តប្រសាទស្រះក្តាខ្ចាស់សូមមស្ការចំពោះធេរានុធេរៈគ្រប់ព្រះអង្គសូមចម្រើនពរពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានទាំងអស់សូមលើកជាបទពិចារណាឬជាគតិពិចារណាចែកជូនទៅដល់ពុទ្ធបរិស័ទ បងប្អូនជួនរំជៀតខ្មែរទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនាឬកំពុងតែតាមដានមើលតាមកញ្ចក់ទូទាស់ក្តីហើយខ្ញុំប្រកាសណាមានប្រធានបទនិយាយពីបរិស្ថាននិងការដាំដុះរក្សានៅព្រៃឈើបណ្ដុះដាំថែរក្សារបស់ដែលយើងមានអ្វីដែលយើងកំពុងតែមាន រក្សាអ្វីដូចជាដើមឈើព្រៃឈើដែលយើងកំពុងតែមានរាល់ថ្ងៃនឹងដោយចង់ផ្ដាំផ្ញើទៅដល់ជនរួមជាតិទាំងអស់ឬពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់សូមមេត្តាចូលរួមការពារបរិស្ថានព្រៃឈើអីផ្សេងៗមានដើមឈើគឺគ្រប់ប្រភេទទាំងអស់មានវត្តប្រាសាទស្រះកណ្ដាខ្ចាស់ជាឧទាហរណ៍មាន វត្តប្រាសាទស្រះកណ្ដាខ្ចាស់មានដើមឈើច្រើនប្រភេទដែលមានដើមកញូងដើមបេងដើមអីផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងហើយសូមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ចូលរួមថែរក្សានៅបរិស្ថានព្រៃឈើនិងរក្សានៅសម្រាប់ធ្នាប់ឲ្យបានល្អដែលជាដើមឈើគឺជាអាយុជីវិតឬជា ធម្មជាតិដែលបានផ្ដល់មកហើយយើងគួរតែថែរក្សាឲ្យបានល្អព្រោះធម្មជាតិបានផ្ដល់មកប៉ុណ្ណឹងហើយយើងគឺត្រូវតែថែរក្សាឲ្យបានល្អព្រោះវាជារបស់ដែលមានប្រយោជន៍ព្រោះដើមអីក៏ដោយដើមទាំងតូចទាំងធំសូមមេត្តាជួយរក្សាដើមឈើឲ្យបានល្អដើមឈើគឺសម្បីតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គម្ចាស់ក៏ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់គឺត្រាស់នៅក្រោមដើមឈើ បរិណពីនសម្ដែងពធអីផ្សេងៗគឺនៅក្រោមដើមឈើបើយើងទៅនាំគ្នាកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើអស់គឺគ្មានសេសសល់សម្បីតែសត្វអីសត្វនោះព្រៃក៏អត់មានកន្លែងនៅដែរអញ្ចឹងសូមមេត្តារក្សាឲ្យបានល្អរក្សាទុកជាកេរមរតកយើងត្រូវតែយើងត្រូវធ្វើជាដូនតាឬជីដូនជីតាដែលល្អត្រូវធ្វើជាគំរូដល់ក្មេងជំនាន់ក្រោយយើងត្រូវថែរក្សានៅ របស់ដែលមានសូមកុំបំផ្លាញរបស់ដែលមានបើមិនបានធ្វើអ្វីជាប្រយោជន៍សូមកុំបំផ្លាញប្រយោជន៍ដែលកំពុងតែមានដូចជាដើមឈើរាល់ថ្ងៃនឹងមានការកាប់បំផ្លាញពីជួនខលខូចមួយចំនួនអញ្ចឹងហើយសូមមេត្តាចូលរួមថែរក្សាការពារនៅធនធានធម្មជាតិ ដែលមាននៅក្នុងប្រជានិយកម្ពុជាមិនមែនតែប្រទេសខ្មែរយើងទេ ក្រៅពីប្រទេសកម្ពុជាយើងមានប្រទេសផ្សេងផ្សេងទៀតសូមមេត្តាចូលរួមការពារអភិរក្សដើមឈើនិងសត្វព្រៃនានាដែលជាធនធានធម្មជាតិដែលជាជំរកដើមឈើគឺជាជំរកសត្វព្រៃអញ្ចឹងហើយចូលរួមថែរក្សាព្រោះដើមឈើនេះវាបានផ្ដល់ប្រយោជន៍យើងដាំចាប់ពីពេលនេះតទៅឬពេលមុនៗនេះ ពេលបួនដប់ឆ្នាំឬ50ឆ្នាំក្រោយយើងអាចកាប់ឈើលក់ដើម្បីកសាងប្រទេសក៏មិនបាច់ចាំទៅខ្ចីលុយប្រទេសណាដើម្បីមកកសាងហើយវាជាម្លប់ផ្ដល់ជាម្លប់សម្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាព្រោះដើមឈើជាកន្លែងជ្រកបានហើយសម្រាប់សម្រានអីបានព្រោះហើយអាចជាប្រយោជន៍កាប់មកធ្វើផ្ទះធ្វើអីបានតាមតម្រូវការរបស់យើងទាំងអស់គ្នា អញ្ចឹងហើយដើមឈើមានអត្ថប្រយោជន៍ណាសូមចូលរួមថែរក្សាឲ្យបានគ្រប់គ្នាដើមឈើវាអាចផ្ដល់ជាប្រយោជន៍ធ្វើអីផ្សេងផ្សេងមានទូកមានអីជាដើមផ្ទះផ្ទះឈើផ្ទះអីនឹងធ្វើទៅសរធ្វើអីច្រើនហើយអញ្ចឹងហើយមេត្តាជួយរក្សាអភិរក្សនៅព្រៃឈើឲ្យបានល្អពីព្រោះបច្ចុប្បន្នសប្តាហ៍ថ្ងៃព្រៃឈើគឺនៅទី បំផុតត្រឹម20%ទៅចុះព្រោះដើមឈើឥឡូវវាអត់មានទេសម្បីព្រៃឡង់ព្រៃនៅខាងព្រះវិហារអីផ្សេងផ្សេង
cứ bắt bong chẳng có chỗ luôn thay ra xa bro miền ca chỗ luôn bị bỏ xong bỏ sẵn chẳng có dương luôn khí nỉ ca bì bro ô chân khẩu khô cái chế tài cạp dương chế tài đam tư hay bây dương chế tài cạp ư mình sao đó mình chúm đoàn cơ bán sổ thật đơm ấy thì chẳng có dương cua ra xa nấu thôn thiên thông chiết đầy dương cùng phương tử miên chỗ luôn đam ở bàn chả ơn cùng cạp lọ chiền chỗ luôn đam hay có mọi cạp bro đam lọ chiền cạp bro cạp cứ vì dù dù tao nâng ọt bây chờ dù tao nâng ọt miên cùng lên chỗ hay đam chờ dù dù tao cứ ọt vì sao khai chân hay chỗ luôn đam tao hay miên tam vật à ràm liên liên sập phải chụp bọn sập ngay cứ miên cạp chỗ luôn chỉ chờ ơn đòi bởi xoang bột tập bòi sát bọn tay ca cạp cơ chờ ơn đầy ca đam cơ chờ ơn bọn tay về tích chân ca cạp chân ấy dừng chô rùm ở ban chờ ơn miền tam vượt ở ra miền vượt bà sát ra cả đặc trả nâng vượt niên nia tu tiên bà rịch trên trạng Campuchia chô rùm ca pi thay ra xa nó thôn thiên thòm chết miền bà xoang ấy chân chô rùm ca pi công bằng ngơi gần tay bro vía yi rương ra thông bóng phót xâm rạp bà tế chết mình mên là rương bây chơi rương xinh xinh tiệt chẳng hơi dân cua kết đau sân cung nâng ca ruột nâu vừa vỡ ọt đam chơi tao vừa miền chi bà tập hụt xinh xinh chẳng hơi dân cua để xa nó bây chơi bây chơi bây chơi này cứ chi đằng hờm hay bây chơi cứ chi chùm râu cực cực nha dân cua để xa ở bàn lọ tục chỉ kê một đỏ chẳng hơi chô ruộng đam mình tha Phật bò sát của khoa và xong và bật chất ấy tới cứ chô ruộng đam vì khổ xa mà nê ta chỉ đồn chi nâng hay dụ vụ chuột dụ vụ tay chô ruộng đam đâm chơi để xa ca phì cũng khơi hay chui mình ban chui tới cũng tích ấy rùa ca cũng tích bây chơi cứ vì ăn ta rai đọc luôn dương thay nằm mùi chẳng hay dương cu cận thà bây chơi cứ vì mình phải à thạ phải dò hay trong bữa nào xong bật bà đó cả nam cha cụ của ông chú rùm đam đâm chơi với bàn chơi ơn rù phải chơi vì chia sẻ rạp với nhau đó bật thế chiến hay bây giờ chú rùm đam chạp bì phê ni tấu hà sập chân năm cơ rồi vì miệng đâm chơi bình hay riêng ai cặp đâm chơi mùi dùm nuôn vô từ lụa có sang xa la riêng ấy mình bài từ rộng lùi màu bì na nhưng còn để chú rùm đam từ địa xa từ vì vật và sát ra cần đặt ra miền đam chơi chơi ơn miền ca cho rùm đam vì vật song miền cầm hà thầm lăng cả rồi chẳng chuẩn hay dương cật cù mở ca cặp bơi chơi nên việc khó không chấp bận tay miền ca cặp đòi nhẹ thông mùi chấm nuôn chẳng hay dương công pro hôm nay dương trâu tệ vô cụm nứt cật đòi nhẹ chật hàng bùi chia bùi ruột nhẹ tồi tạ những khi vì bị bạn nâng ruột nâu, ruột đâm chơi hơi hay ca ruột nâu ấy hay đâm chơi chưa bị do cho nên là mình chẳng hay để xài bàn lò tới ruột vì chỉ kê đầm này phong thì dân tục ở côn trao dân dùng đoàn cái bàn khơi scroll và chụp bàn sập ngay không mình không ăn toàn scroll đâm chơi group để mình phía tích nè scroll tại đâm nè để nghi scroll thì hay đâm thật là tiết cứ mình nghe đi chết đâm cái nhu là ọt con thì mình có cứ đâm xe miệng đâm bên đâm cực kỳ em xem xe cứ phía chân mình sau con lấy rùa để xa cả cặp bập lại một phần bập hơi hơi sát bây gọc miền trầm rộng người ca rùa nào ư đại rùa cả cặp bập lại bây chơi vì ọt miền trầm rộng đó sát bây xe xe tiết rùa vì ọt miền ấy ôi sát nấu ấy hay sát bây gọc miền cạp bạch bóng chi bật đờ đời xa tại cả cạp mình lại bánh dùm lạp chẳng hơi sát bây sát biển nạ sát tội sát thông ấy cứ ấn miền gần lên châu đâu miền cạp bánh dùm lạp bì dùm nạ bà chi chuôn rư nịa miền ổng nai xem xê nhưng dùm lạp đâu đâm bây chi bì dòi khuôn mình mê chi bì dòi tu tàu thế cứ thay tệ sụp lạp tao hay mình ban tôi chụp đánh ấy chả ơn đây là cứ
dân cua tại rẻ xa từ đầm bay ở mình chúng đơn cày đôi bờ tê cày đôi bờ tê xem nên cứ kia ở miền đầm chơi na đây là o tê một tay kia ai rẻ xa ban ở đầm chơi chẳng hơi dân bờ tê campuchia dân cứ sầm bôi từ đó đầm chơi đây là o bờ nết hay chẳng hơi dân cua tại thay rẻ xa chẳng hơi rẻ xa ban ở ban là o ban chơi đó cứ mình đừng khơi chỉ là tập hòa như chỗ luôn đam ở ban chơi chân cắt đó chân chỉ là tập hòa mà cứ đâm chờ mà lục việc đó bị giàu đó dương cướp khnì rồi khnì để chỉ nhận đam nừng riêng đam đâm chờ cứ nừng ban chỉ một lục sầm rập chờ chân phải chụp ban sắp khai dương chia phù ruột chỉ nhận tôi nhận thông ấy nừng tàu nam mà đo mà cao cứ tay cái đầu đưa xa thì ọt đâm chờ nừng ấy chẳng ai chui luôn đam đâm chờ luôn về on tà rai đó khuyên anh bây giờ cặp tới về on tà rai thì chui luôn đam ở bàn chân miền thị vi đam côn chơi của miền hay thì chui luôn đam tới mình niệm mặt đâm tới mà chân nam nó cũng mình đứng mà bắt tay cầm bịch chiên nó mình niệm mặt đâm mình tì tề chẳng hay rồi chân nam bây giờ chui luôn đam mình niệm mặt đâm lơ pi mặt đâm căn tà lo pro ca cho luôn đam đam chơi pro ca cả bộ plan play chơi bị chờ pro ca cả bộ plan play chơi cứ nấu miên rồi thằng ngày nưng đặt rồi thằng ngày từng lan nưng hay bây giờ đây lại tại sân nóc sọc ruồi kết ta pi bị cho tới luôn đi hay tàu hay cả để những việc crepe cứ chi cục chẳng hay dương cũng đi chờ pro việc mình đào bờ sập bay phật phơn phật pi bát tây chiên cất pi sùng cung cất pi sa sna phật cất pi sa sna ấy tới vì nương an tơ rai sùng cung mũi bậc minh này na cất pi sùng cung nương an tơ rai chia bùng khàn phật sa sna mũi bờ mình minh này na cất vì riêng vì đây riêng thứ á nương an tơ rai chẳng hay dương cua sắc sa xoay chua pi sùng cung phật sa sna rương rau xem xin miên rau thế ngày rương sùng cung đi rương Phật sát na đi cứ chỉ rương muối rồi bỏ ớt Phật sát na ớt sùng cung chi dương lai ta sẽ bay cho muối xong phê điện dương nâng rồi lia sạp xôn chi bổng khàn và tê chi dương nâng rồi lia sạp xôn chi bổng khàn prua bồ tát chiên nâng Phật sát na cứ chết na Phật sát na cứ chết na ấp rộm chẳng ai cho rùm ở bàn chân cứ prang cúp nia xôm xum nô phô Phật tập bồ tát tưởng o đâm bay chi ca sờ lanh phải chơi sờ lanh phải đi than cua tai rẽ xa phải đi than sờ lanh phải đi than bồ tát bàn tật tha mình đệ cất tha sờ lanh, phải chờ, bốn tay ở tam đầm chờ, ban đặt tha, ban đặt dây chẳng ấy, dương cu na, tại chỗ ruộm, pro, bờ ban đặt tha cứ ở bây giờ thì cứ chẳng ấy dương chỗ ruộm, tam đầm chờ chẳng, sắm bay tại sắm bay Phật tử cao, tại sắm ăn sắm Phật quang lâu, tại ông tra đằng, lâu cơ ông đầm chờ, và ông sụp đầy, thổ sinh sỉ. Nên là sống đây thông một chạm bát thì bọc ấy xem xe nên bọn sống đây có rộng đơm chơ hay bà rệ nó biến cứ nâu ta có rộng đơm chơ nên bà rệ nó biến có rộng đơm riêng phân hùng đơm xà lập bà rực ấy nên xem xe chân ấy thì đã xa ấy bàn lọ tớ vua đơm chơ nên vì đó là bây giờ chìm một lúc đó là dương thì ngọc nên đừng sát là thầy hoặc đây thì chiếc mặt chàn là đi cứ xuống từ nông phố đó địa miền ẩm na từ cái chi phù rót từng o chi vì sao cứ vượt aram nâng sala riền chi vì sao cứ địa miền ẩm na chẳng ai dương rom từ sông đôi chia ca đam đâm chơi tam sala riền rom từ sông sông kệ ban sông cho bắp kệ ban kệ rơi kệ bơi thảo đam đâu chẳng ai được vượt aram chẳng từ sông cho rùm đam đâm chơi được vượt và sao trang cả đá cha nên vật nó sang sọc nhầm cả na chị đờm liên ca đam đâm chơi hay vật và sao trang cả đá cha nhầm cả na nên dừng cơm tha nên biết đâm chơi chơi ra ơn tua
sắp ngay phim hát thăm lăng cà rau chăn chuôn nâng chăn sửa chuôn phụ ông cừu bàn riêp chom đàm đàm chơi nâng bình đọc đàm chơi xinh xinh chỉ trả ơn miên tàm mọt xa ra kiên kiên rục bóng khăn cà rau phê hìa nâng miên trả ơn miên đàm cổ kì ấy hay tàm mọt xa ra có miên đàm kinh nhuông ấy xinh xinh hay trả ơn à phụ ông cừu vô chất tập dục chất tục đạn nâng sừng cung hay nâng dục chất tục đạn nâng prey chơi đài lông cha kêu thăm bề lăng cà rau chăn chuôn cứ lô ban dục chất tục đạn không quật sát na ban liệp băng chỉ chờ ơn không quật sát na đầm bay đi chui đầm bay chia cơ thể bị chà na nâng thôi chưa cùng bưu đào vật đặt tay bơ cái mình ban thôi chưa cùng mình ban thôi chưa cùng bưu đào vật đặt tay cứ ư cần ta thôi chia cùng ru đó luôn anh hay chi càng rẻ xa nó phải thầm chiết ru một ban rẻ xa cho nên có ban ta mà vượt và xa ra cả đặc cha đi hay xung xung đông phố phòng đại tha công bằng phai công cáp công ai cái đôi dương ham ta kì ham kì công cáp ta kì a chẳng tâu chẳng ngay rẻ xa cái thà rẻ xa đâm bay chi kê một đó đó không bên chúng đoàn cái đôi đậm bay chi ca squal khác na cứ chẳng ai vật lâu khai và tìm miền tây ní cứ phía chờ na miền ca đam đầm chờ được vật nhầm cái na sọc nhầm cái na nó đam đầm chờ hay vật và sao trang cái na cha ní cứ ừ bộ bên trời đầm chờ suôn chập ba nia ní hay chẳng hay sông vật đặt tây hay sông vật bò sạt từ o vật đặt tây hay chỗ luôn đam mọi bàn cục nhi ru vọt ni mu ni mu ai bệ Campuchia jeung cứ ật khwal pi parithan cứ phiệt chran na đai mần khwal pi parithan bởi tae khla na cứ salanh đai vi ban tmuat jeung tau cứ vi ật nay te salanh prai chheu ket tha khluon salanh prai chheu bởi tae ật ka pi ật dam ật thai rasa chẳng hay có ở miền chùa tha địa xa phải chớ địa sản lan phải thì than đây chẳng hay khi dương châu rùm đầm ở bang trục ni cho hay sản là riêng vượt à ram nữa châu rùm đầm ở bang trục bằng trục ni hay tam phao rọp phao nữa cứ ở đây miền đầm chơi thì tạm nhầm còn là sân kê mờ tao tam rọp phao để dương chi thì tao ở đây miền đầm chơi thì tam tu tha tao mà bà tê Campuchia dưỡng phía chá đớn à để ọt miệng đâm chơ tam tam phá lâu nâng nhưng tụi bây dưỡng thua đâm nơ cứ vì miền ca khát đau ơ bởi dưỡng ọt miệng đâm chơ bởi miệng đâm chơ tâu vì ai chìm một lộm tam phá lâu ấy nâng cứ bê ta chô ruộng đam đâm chơ tam xà la riêng ấy nâng đam mạch ban chá đớn thì xung xung nôm vô đam tam phá lâu ấy chạy đâm nâng hay ca để xa phải để than hay vì nằm mò dừng cùng oi miên chủng ngư sừng cát hay vì ai cà phê chu về tròn mò đâm chư vì ai tụt bàn vì tụt rầm tại một đòi dưng cứ vì ai chia mình sau ấy bởi dưng thì ọt cứ đâm chư vì ai nằm đam đâm chư cho nên vì ai thôi miên liền miên ấy bởi ọt đâm chư vì mình miên liền ấy đấy chẳng chơi rụng đam hay để xa nó phải để than ở bàn lò chẳng ơi bởi ọt đầm chơi cứ khởi đào rinh xung nguồn sau bây giờ sát bì hẳn nạ sát ấy xem cứ mình ai luôn học bàn lời xa ọt đầm chơi cứ miền thực tế luôn vì mình bên chỉ bởi miền đầm chơi bởi hay chỉ vì ai chỉ liền miền liền miền ấy bởi ọt đầm chơi thế nào để ở sông miền đầm chơi vì mình sông miền liền thế luôn thì cho nên cứ ở sông miền đầm chơi thì bật cho bọn sập ngay cả ruồi pi sừng kìm ruồi pi sừng mai mai cả hòm ruồi ấy máu đôi chim miền đầm chơi nhưng ta đào phải cho bọn sập ngay cứ sông bay từ mấy chục đơn cày ở school đầm chơi phong cổ kỳ đó chú ở tại school thì cổ kỳ chơi tiêu lấy nàng chơi tiêu ấy ở sông miền đây miền ta mà đông là cô vượt ấy vẫn đang anh chơi tiêu lấy nè hay bây giờ ở thay đã xa thế buồn đập chạm cày mà quay chạm cày đâm chừ tàu bị bả hay dân thừa
vầy mùi cứ trâu ca chờ sang cột tiền ấy nâng cứ đời xa trâu ca chờ tôi dương mặt ban vô viêm mà thôi chứ phải gió cứ vô viêm mà thôi chi phải gió đó luôn đó một lúc thì chịa sao mà bỏ thì sót đỏ đừng hơm đâu vì mình miên lần ấy vì ai chỉ miên đam chơi miên bày sao ấy nâng cứ mơ tao thì chịu thôi mày về dương hoạt nơi vì càng nghi em xem dương ai mà mơ đam chơi rư thầm mà chi thiệt ấy nữa vì thì chịu thôi mày pro lâu thì còn dư tao vì ai ôi dương một smile chẳng hơi dương cô ta thay ra xa cướp đồng bọn lâu bất tế cảm chia thằng ó cứ mẹ ta ra xa miền lộn chắc cử bồn thầm mà chi để chỉ nhẹ cà phê bày chơi và ăn cừu luôn bớt sần luôn chỉ nhẹ cà phê bày chơi nữa đòi miền trái nâng xôm ôi và ăn khát khom phăng phăng để xa nâng xôm ôi nhẹ xem xem thiết đây mình tận ban thay để xa xôm cho rùm rùa cà phê bày chơi nâng cừu lo miền tên rùa và ăn cừu miền và sang anh chị và thiên miền và ăn cừu bớt sần luôn và bê quân khẹp của đòi miền trái nâng và ăn miền bày thâu mà miền chúng ta bày sang rục vườn khi ông nói thợ tàu đá hay nâng nâng cùng bung sư ấy nâng miền miền nông ao ra lấy nâng hay nâng cái lên vợ ông bồng thầm về chuyện thay đã xa nâng cặp cơ rong thay đã xa xôm thay nó còn vợ ông kêu đây chỉ nhẹ cà pi miền vợ ông kêu xem xem tiệt đây chỉ nhẹ cà pi bơi chơi sờ lan bơi chơi chân ấy liếc bằng bây giờ sờ lan à vậy mỗi dương trở liên bằng chẳng hay bây giờ ta sờ lan tầm mòn chẳng có vì ở ban này mòn với nhỉ nhưng dây mà ngay cứ ta sờ lan nhá phải chờ ở tay ở miền này là chùa rùm đam chẳng hay có vì ở bị gió thì chùa rùm đam từ vừa chỉ kê một đoạn phong mình ban thừa vậy ban và hay chỉ bờ sàn cầu vượt cái miền đồn tai những miền bờ sàn cầu vượt bờ sàn lấy miền đầm chờ là để rẽ xa ở dương hay dương rẽ xa tàu rẽ sang là phải chờ nên là không ai chấm lên cái loại tha như chiều bỏ đôn ta cái bẩn sao màu bẩn nâng hay bực bây dương chu rùm đam đẹp xanh khơi dương chu rùm đam cứ kia đang chu rùm mình to cái gì hay đang chờ hơn hay chẳng ấy bây dương gặp tha bây dương chẳng mặn đam chờ lỗ phía chờ hơn phải chia chuôn phải tê mui để chấm lên tàu bán đời xa mình nè che đằng nè rẽ xa ở bỏ để miên ấy cứ đam chơi được ngay rẽ xa nó vấp vào thổ đó là ó cứ phía trên dụ vui chuôn nhưng plơn plơn để vô vấp vào thổ màu bìa rộp mình bên bật tô lơ vấp vào thổ cái đấy cứ plơn plơn hay bật tô cứ trong bật tô nè đây vô vấp vào thổ cái màu đôi ngay về lần thai ấy nó cứ kế mình ấy thế mà thế ấy nhẹ để vô một chầm lòng chứ người ta cất đau sùng khum dương phía trên mình ba triệu bán dụ và chuôn dụ và tay rư niệm bình vầy nâng cứ ở đây cất để ở đây cất vì sùng khum ấy rồi lại là sợ bài đôi bờ tê xem bờ tê đại kê đi chầm lòng ấy kế mình đại cất vì đường sợ bài phải rồi ấy rồi kế sợ bài rồi mà khơi chẳng hay khi nè đây sẽ bài rồi mà hai cái ban nước ban màu rộp an phật sát na của miền đại đội nâu àm rệt hay nâu bờ tây xem xem miền mình đua phật sát na rộp rồi mà rọt nâng vì chờ ẩn đội bảo an kêu muốn tàu xử lý nâng cứ miền vọt chẳng ấy khi nâu xử lý có miền khi đang khi du lịch tầm lại này phật sát na cứ từ đây này phật sát na chùa em được dưỡng đuôi chạp Phật tục mình thấy mình đừng đuôi chạp Phật tục cứ dương rẽ xa nó sẽ cái đây lọ cứ dương tôi dương màu rập an mò vật khuyên kha này một ngày mình thấy bây giờ ở ban phơi sẽ cái đây lọ mình bây giờ ở ban phơi sẽ cái đây lọ nick mò tật tê đôi tật chẳng hay hay là na màu vật màu cà ram nên cứ ở ban chui ấy đó vật cà ram đấy cứ tay tay vật chìm chìm bị sai bất thế vật bất sát ra cả đặc sản giống cứ miền ca để xa nó bạt để than miền thông sầm ram cướp trong trời miền
chẳng ấy bờ bờ tham miên thung sầm ram mới ở châu chết mình đang tại chỉ dừng mày đấy cả trong cái nào phía trở đang khơi phía trở à, tam cầm vị thì bọn chiết mùi mùi nó cứ ban khơi màu hơi thà cầm vị thì mùi mùi cái miên ôp thom thung sầm ram ấy nó nằm bay chui sầm ruồi là một tá bây giờ chôn cầm bây giờ dương bây giờ chôn không ai dương admin giúp chặt tục đạn năng sờ lạnh tại thái này chẳng ấy tại để cho pv pk mà thà này còn để sai đấy đội bon ông tu ấy mà đong hay bon xe xe ôi thì miền bon thầm thầm này tại để cho sầm ram pv pk chẳng ấy dương cua thì không bỏ được đấy khả năng miền thung sầm ram à thung sầm ram đâu chết đấy ót cho này sau chặt cho pv pk này viêm chi tụm lọp mình lọ hay có viêm chia tụm lọp mình lo xong rồi mình chia chuồn không ai dừng tụng ở nghĩa đây bật tay mua dùm luôn thông mà để mình đây dục chất tục đạ lực bạc thàn mua dùm luôn tu đây cái bàn dục chất tục đạ lực bạc thàn sẽ lành bạc thàn hay hay bây giờ cho dù dù tao không mình cái rồi để cái khơi dưỡng cứ bị cho to cái gì bây giờ bàn tục nâng thông xong rồi đâu không mình cái rồi nhập xe này ấy cái một khơi cứ cái nâng vô cùng rù tạm chẳng hãy dừng thôi chưa mình đúng để chưa cùng rù đó nhẹ đặt tầy tôi riêng mình bán thôi chưa cùng rù nhẹ đặt tầy có dù tao kê nâng khơi sẽ cái đây lọ rồi bỏ dưỡng chỉ bùng khá là ngày nào mùi chẳng hơi ơi rẻ xa ở bàn lọ chụp đạp thân hộp bọc bà thô nâng cứ đôi kia một miền này là nực khơi nâng bọc bà thô luôn để bọc bà thô không ai dưỡng cứ lọ sụp hiếp điệp xa rung tung mình chỉ lơ bơ ấy thế, hay mình ta sắp ngay từ vô bọc bạch thô màu bình nà thế cứ mình khơi mình đưa cha khá nát đỡ bộ tiệt cỏ chỉ rương mùi để sọc sạch đài nực cua thì nực lực nực khơi nó bọc bạch thô bọc luôn cùng bọc bạch thô cái cứ cái nệ rẻ xa hơi dương cua ta rẻ xa bọc luôn ở bàn lò đôi chi phía xa ca sọ xe sọ khá nát ayu khá na riêng đó vì chia lại khá na ở tuần sẽ so trâu không chẳng hay dương rẻ xa từ hay khá na tam khi ông gần nào sân kết khơi tam sân cùng facebook cứ phía trên cứ sở xe tại à so Việt Nam mình đại rẻ xa nào à so rư à so sạc luôn để tại tại sở xe thì à so Việt Nam chỉ trơn à so để miền bắc bộ trơn cứ à so Việt Nam đấy ngay tại sân kết khơi tam bên miền trơn này sung công khai dân cư sơ xê ở đây là xa ở đây sơ xê phía chân cư khi mà na khơi phía chân dụ bị chuôn chân tục từng ở khía nó cứ phía chân này khơi tại sơ xê ở so Việt Nam mình tham sọc bơ mấy cái tay dân cua tại địa xa à so và bắt thô à so xa nên sạc na bột sạc na chít sung công chít mình tha ở vậy cái đời cứ trâu địa xa dân công tao bùng phai dương mình ban thua ở vậy rư chui đó rừng cung chia đấy bật tách dương cung bằng plan bây giờ đó rừng cung bằng pơ rừng cung thôi chim mình nuôi đây cái sọc pơ tôi thôi chim mình nuôi đây là o cho ru cung ấy chỉ trong cái đó trong cái nào xôm oi put tập bò sát rư put chi chun khmai từng o rẽ xa nó bạ thì thà được bàn o chẳng hơi hơi trong cái nào xôm miên mà tệ ta bần nâng ប្រាសាទស្រង់កណ្ដាលចាំងប្រងស្រីក្មេងចាំងរួមថែរក្សាគោរពស្រឡាញ់ដោយក្តីស្នេហាមានចិត្តជ្រះថ្លាក្នុងសាសនាពុទ្ធ